¿Quién manda en el aire? El avión de Messi es increíble, pero lo que acaba de comprar Cristiano Ronaldo es de otro planeta. Leo viaja en un Guster Bet de 15 millones de dólares. Está personalizado con el número 10 y tiene capacidad para 16 personas. Es básicamente una mansión familiar que vuela. Pero Cristiano no juega limpio. El bicho acaba de adquirir un Bombardier Global Express 6500, valorado en 70 millones de dólares, casi 5 veces más caro que el de Messi. El avión de CR7 es más rápido, tiene internet 4K a 12.000 metros de altura y hasta una ducha privada. ¿Con cuál de los dos despegarías tú? Déjame tu favorito en los comentarios y suscríbete si quieres viajar así algún día.